As encuestas son grandes líneas, pero as encuestas dicen algo moi importante. Dicen que Pedro Sánchez pode ser presidente. Pode ser, vale? E só lleva un ano en política. Cire, un ano Pedro foi capaz de convencer a este país que ven verosímil que sea presidente. Non ven verosímil que sea presidente ni iglesias, ni ciudadanos, ven verosímil que sea presidente Pedro. E en su momento vieron verosímil a Rajoy. En este momento parece que lo ven menos, ¿eh?